Malawi Brief. Oni kwa nonse nditu lero lachitatu pa 28 January 2026 tabwelanso ndi programu inanso ya kulinji, ndipo programu ya kulinji lachitatu ndiyomaliza sabata lino. Ndipo lero sindili ndekha, ndili ndi Wanda Msisya. Wanda, wadzuka bwanji? Ndazuka, inu mazuka bwanji achimwene? Ndazukanso bwino. Zikomo. Road Traffic Directorate mothandizana ndi Malawi Police Service ali pakalikiliki ogwira njinga za moto zosalembesedwa kuboma komanso njinga zopanda misonkho. Ndipo lero tikhala ndi Alex Zimba amene ali Senior Superintendent komanso iwo anda Deputy Director a Road Traffic ku area 30 mzinda wa Lilongwe, komanso Christopher Kuyeli iwo anda Director Road Traffic Director ku Road Traffic Directorate. Ofuna kusama abene botomati Director Directorate enagamati Directorate of Road Traffic and Safety Services. Chabwino DRTSS. Ndiye nakumva ukamba panjapo kuti nzama big lero. Ni ma director ukaoka Alex Zimba kuchoka Malawi Police Service ku area 30 komanso Christopher Kuyeli amene wakuchokera ku bungwe la Road Traffic Directorate. Ndiye amene tikhala nawo ose walanso atulankhani athu amene tili nawo amene achiyesenda Malawi pa nkhani imeneyi. Tisaichepese nkhani yakabaza chifukwa alipo ena amanena kuti yayi koma nkhani tizikambaza ndale zokhazokha. Kufunikira kwa nkhani ya imeneyi yakabaza komanso njinga zimene zopanda misonkho komanso zopanda misonkho komanso zosalembesedwa kuboma, kufunikira kwa nkotani Wanda? Ndimati muna ndingonjezerapo ayana kuti mu operation imene joint operation sikuti angogwira njinga zokha, agwira songa khale galimoto. So ngati pali galimoto imene sili registered ndekuti galimoto imene ilibe nambala. Ngati galimoto imene isali unlicensed ndekuti mwina ilibe achina insurance aja, ndekuti even woyendesayo alibe zomulola kuyendesa. Nchimozimoziso ndi njingaso. Unregistered ndekuti njinga zimayenera kuti zikhala kuti zili ndi registration. Unlicensed ndekuti woyendesayo alibe even license. So malamulo oyenda pa msewu amanena kuti tikamayendesa zipangizo zimene zizi zimayenera kuti zizikhala kuti they are registered komanso woyendesayo ali licensed. Now pamakhala mbali ziwiri. Pali mbali ina imene anthu amangochikonza kuti ifeyo makamwina anzathu anjingawa adapempha nthawi inange kuti yayi kupanga register zokhala zodula chani nde mutigawire ku nthawi, ndipo agawira nthawiyo nthawi jadangokhala no yopanda malire. Ndi mangopezeka kuti njinga yopanda registration, woyendesayo alibe license. Ndi zimene takhati kuziona zikuchitika m'misewu mwathu mubayana kuti takhati kuluza miyoyo ya anthu ndithu chifukwa chokuti kayendedwe kake ndiyoti munthu yondosadziwa kuti pa msewu paja chifukwa pa msewu pamakhala ndi malamulo. Sungangoliza chinthu chako kuyamba kuchiyendesa pamene paja usakuziwa kuti timapanga bwanji tikafuna kukhota timatani. So pakhala pali chisawawa kwambiri pa msewu pa. Komanso ena amene amakhala asakufuna kuchita register galimoto zawo amazimva kuti oni mabige ineyo galimoto yanga sindingaike nambala chifukwa chokuti mwina anthu ena akakundisakasaka kapena anthu asamadziwe kuti ndine ndani. So I think itakhala tikulekerera zimene zizi ndipo sakhalisa pa didaona ndithu chikalata chikunena kuti pasakhale galimoto yomwe ikuyenda pa msewu yopanda nambala, pasapezeke njinga ikuyenda pa msewu popanda nambala. Ino apolisi ino amene makhuzidwa ndi nkhani zimenezi onetsetsani ndithu kuti malamulo apa msewu akulemekezedwa ndi wina aliyense. Pasakhale anyone who is above the law. So maybe anzathu andale wanthawi zambiri ndi amene galimoto zawo sakonda kuyika nambala. Nde timva kuti akamagwira agwira nzimenezo zomwe chifukwa palibe amene ali pamwamba pa lamulo. So ndimafuna ndipereke background imene iwayana komanso kuonjezerapo kuti mukudziwa chifukwa cha chisawawa chimene chimaka awa anjingawa miyoyo ya anthu ochuluka amene takhati tikutaya kuphatikizapo iwo woyendesawo. Muzipatala mukukaona statistics yake ndizomvetsa chisoni achunga kunguti nkhani imene sitimayikamba. You remember one day nkanena kuti pakachitika ngozi mwina ya minibus ndikutaya miyoyo folo imakhala nkhani yayikulu kwambiri, koma titati ziphatikiza amene akumwalira ndi ngozi za njinga on daily basis you would see kuti is scary. Titokhala ndi mantha anthu tonse komano somehow
zimakhala pe chimozi mwa gwero limene lili ndi anthu oti sakudziwa chimene akupanga njino tikuyenera kukhazikitsa dongosolo tundiyambe choncho ayi mwayifotokoza bwino ndithu ndipo nkhani amalawi njofunikira kwambiri chifukwa nthawi zina ndimaona ngati kuti anthu timangofuna kuti tizikamba zina mwina za ndale ndi zina zoterozo koma timayiwala kuti alipo bena amene ataya abale awo chifukwa cha kusasamala kwa anthu apa nsewu monga watenera wanda kuti alipo ena amene sadziwa kayendesedwe ka njinga ya moto ndipo sayenera atominzi kuti akhale pa msewu ndi njinga koma timawalola nthawi zina pazifukanso za ndale kumene ndiye timayiwala kuna kuti kuseri kwakeku kuli mavuto onena kuti atha kukhuza tonsefe mankhwala amene kuti ife tikusowawa amapezeka zonena kuti mwina ndalama zake zinagwiritsa ntchito kupanga ntchito zina za anthu amene anachita ngozi ya pa msewu molomoti mankhwala awo anakagwira ntchito zina zofunikira za boma komanso kuchipatala ndiye nkhani tisayichepese tili ndi atola nkhani athu Daniel Zimba, Betha Banda komanso Nelson Gonjani onsewa tikhale nawo mpulogalamu iyi koma posachita pompa tikhala ndithu ndi akuluakulu chananena a Christopher Kuyeli komanso a Alex Zimba koma mwina ndisana walowese akuluakulu awiriwa mwina tingokambanso nkhani yokhuzana ndi pang'ono kuti apolisi ndawa anzathu a Road Traffic Directorate akuchita mbali yawo koma do you really see kunena kuti anthufe timangodandaula ngozi ikachitika koma pali willpower onena kuti anthufe timafunadi kuti zinthu zitizikonze fuka imakhala ngati timasiyirana nkhani ya kabazayi timasiyirana kuopsa muona kuti apa ena amene amatenga njinga za nkuma apasa anyamato saza kuyendesa ndi anthu sozindikira mabwana ena ngakhale ku polisi kumene ali mu business imene mwaona ena ndithu onena kuti salabada nkhani zimenezi ndi umadabwa mwinaso kuwalola ana awo amene akuzazonena kuti they are not supposed to be on the road kuwalola kuti akhale ndi you wonder kuti kodi ifeyo ngati anthu are we equally interested kuti tisolve vuto limene kapena chimachitika nchani kwenikweni? I don't understand. Sometimes amene akupanga business zimezi ziwo amangoyang'ana kupanga ndalama mafunso lake ndilo kuti at what cost indeed mungamapange ndalama zokuti mufuna kunthu ena akuzokavulala mpaka olokutani yawo chifukwa choti mufuna pange ndalama so mene mwanenera wayana pamsewu sumaliza chinthu kuyamba kuchiyendesa pamsewu popanda madongosolo pakwena kukhala madongosolo onse amene kwena njingayo ikwena kukhala ndi madongosolo ake oyendetsayo akwena kukhala ndi madongosolo ake upeza kuti even kuvala zipewa zija kumachita kukakamiza even now kuliso mbali anthu okwerafe sometimes you tend to wonder kuti anthu ena maona ngati ndi amphaka ati makhulupirira kuti amphaka ali ndi miyoyo 9 they have 9 lives kuona amene akukuyendesera wanjinga uja iwe sulabada mwene wake kuti uyakhoza ndipweteka uyu fyu upeza 1 minute kuyang'ana pa window so kuona munthu kenaka uyu iwe uli pambuyo paja wakwera chonchi akukupanga zimezi jazi iwe songamuze kuti iya yimisa chinthu chimene chichi nditsikepo undipha so even ifeyo okwerafe tikuena kuti we should demand ngati tikukwera njinga tiauze ndipase chipewa ngati palibe chipewa sitikwera muganiza kuti ma passengers atamapanga demand kuti afuna azivala chipewa ndikugwirizana kuti sazikwera ngati sapasidwa chipewa anjingawo sapeza zipewa because sapanga business akauza mabwana awo kuti anthu akana tikukwera upanda zipewa but ifeyo so eni akefeso timakhala ngati we are invisible like we have 9 lives so namona wina dzulo ali panjinga kabaza ali kumbuyoku ndiye ali pa phone ukuwogera kaya chani tandaza kuti alibe balance na kuti atangoti wamenya hampo woyendesa uja basi uyu akugwa andi amonika kuti kaya mayamkula ndi mahopo kaya pa phone ipo makuoneka kuti akusangalala sizikumula sakulabadaso zona leli pansewu ndipo anthu amatha kufa panjingapo pompano as I was coming to this program masiya mwana paka school pena pake kungochoka paka school pamene popo apa tinali panzuu kwa ifaka lepa apa nota municipal school pamene pachiza pa south end paja apa uyeka amapanga ma zigzag pamene paja waterereka yeka kufuna ukalowa kusikwa galimoto magalimoto ndikuima palibe wambula bada ajunga alisamangu mulambalala you see anthu afika pomafika chonchicha kuti awasati boy awa because yeka waswesereka kwekwererere because amazaona ngati kuti njinga ija kaya sakuuziwa kuti ni machine amene aja kuti amaina ukhali malamulo wake amaipanga zinthu zokuti munthu ozindikira amene mayenda pansewu they cannot be doing that
pa msewu pali malamulo ake wayana timayima kumbuye kwanzako sitimachita ndateki kudusa kumazere kudusa kumanja wina kudusa kumanja wina kudusa kumazere kuti akuluakulu tupanga chani akuluakulu. Chabwino Wanda pano Alex Zimba komanso Christopher Kuyeli afika nda pasemoni ndi ambendi Christopher Kuyeli muli palaini mukutha kundimva mwadzuka bwanji? Ayi ndadzuka bwino kaino. Ayi tadzukanso bwino Kuyeli. Koma ndingokonza dzinalo kuti ine ndi Christopher Madalitso Kuyera. Oh Kuyera. Chabwino. Osati Kuyeriya. Oh solo apa ndi kuti kusade ayi koma Kuyere. Kuyera. Koma Kuyera. Chabwino. Ayi tathokoza kwambiri Christopher Kuyera ndipo ndipereke somoni kwa Alex Zimba. Sizina ndilomwe la Zimba. Mwakoza titu zina ndilomwe bwana Chunga. Chabwino. Senior superintendent. Ifetu kuno tadzuka bwino mosataya nthawi timanena pano kuti atachitika mwayi lero tindi mabig okhaokha. Kodi nkhani imeneyi chikuchitika kwenikweni nchani? Mwina mungotipasa a little bit of a background kuti kodi chikuchitika ndi chiyani. Tiyambe ndi inu Christopher Kuyera. Zikomo kwambiri kuti mwatipatsa danga kuti tilankhule pa zomwe zikuchitika nthawi inoyo. Poyamba ndene kuti road traffic ndi bungwe lomwe linakhazikitsidwa ndi boma ndi nthambi yomwe imagwira ntchito pansi pa unduna wa zamtengatenga ndi mtokoma ndi ntchito. Koma ntchito yathu ifeyo ndiyang'anira zapansewu ndondomeko zabwino zapansewu ndipo timagwira ntchito molingana ndi malamulo amene ali mu Road Traffic Act ya 1997 komanso amene anatanthauzidwa bwino mu regulation ya 2000. Ndiye ntchito yomwe tikugwirayi tikungogwira malingana ndi malamulo athu amene alipo kale, sikuti kapena kuti pali china chake cha nyowani ayi, koma kuti tikugwira ntchitoyi malingana ndi malamulo amene alipo chifukwa tinaona kuti paseupa sipakukhala bwino. Malamulo athu amanenetsa mu section 11 subsection 2 ya Road Traffic Act 1997 kuti aliyense amene watenga galimoto pansewu iye nakhala kuti yapangidwa register bwino. Komanso ma regulations at 2000 regulation 5 subsection 1 and 2 imanenera kuti galimoto iliyonse ikamangidwa register ikhale ndi nambala, komanso nambalayo ikhale kuti izioneka bwino. Ndiye mukudziwa mu mayambiriro kwa December aku OPC analemba statement a chief secretary kunena kuti pasapezeke galimoto pansewu yomwe ilibe nambala, ndipo anatiyitana ndi apolisi ndikukati pasama ngolomera kuti pitani pansewu. Ndiye ife tingonena kuti panopo tikungogwira ntchito yomwe inalipo kale m'malamulo kuti pansewupa pakhale bwino pakhalenso sanity. Komanso kuonjezerapo anzathu anjinga za moto, njinga ya moto so ima chidwa define ngakutika chichewa chake kuti ndi galimoto kumayenda pa matayala awiri ndi ma controls ake amene timadziwacha. Njinga ya moto iyi mu regulation mu Act ya 1997 section 109 imafotokozera bwino kuti njinga ya moto iyenera kutsatira malamulo ati kuti ipezeke ili pansewu. Ndipo malamulo amanenera kuti oyendetsa njinga ya moto iyenera kukhala kuti ikhalenso registered komanso ikhale ndi nambala. Komanso ikakhala ndi nambala ikamayenda pansewu oyendetsa uja ayenera kukhala ndi license. Komanso kukhala ndi license ndikuti akhale uja kuti akudziwa bwino kuyendetsa njingayo pansewu, adziwe malamulo. Komanso akamayenda asatenge anthu ambiri, malamulo amanena kuyendetsa njinga atenge munthu mmodzi. Komanso akamayenda pa njinga paja akhale atavala zozitetezera komanso zowala bwino kuti azidziwika mosavuta. Kuonjezapo akhale ndi blue light kuti aziwala chifukwa nthawi zina samaoneka. Ndiye izizi ndizokuti zilikale m'malamulo. Komano tikuona kuti pakuvuta pa ground anthu ambiri sakutsatira zomwe zilikale m'malamulo. Pamene anatipatsa mphamvu kuti tiyende pansewu tigwire ntchitoyi koma zinthu zokuti zilikale m'malamulo.
pamenepo akuyera mwafotokoza pepani ningokudulani pamenepo mwafotokoza bwino kuti anakupasani mphamvu koma zinthu zozilikale malamulo. Kodi mukamati anakupasani mphamvu kapena malongolomera, malamulo paokha si mphamvu kale, si mangolomera okwanira kuti mugwire ntchito amene akuti ena achite kubwera kuzanena kuti amangolomera awa akuyera kugwirani ntchito? Ayi tinene kuti malamulo alipo kale ndipo malamulo amanenera ati kuti palibe amene ali kumwamba pa lamulo. Ndi chifukwa chake mukuona kuti kunseuku ntchito yetu kugwira mosayang'ana nkhope, ndipo aliyense amene walakwira lamulolo tikupezeka kuti lamulo lonse lamumanga lamutsutsa. Chabwino ndikudziwa kuti mwayankha mwachikulu pamenepo ifika funso langa lina linalionena kuti tanga chimavuta nchiyani kumbuyoko kuti lamulolo ngati nalipo kale lisagwire ntchito. Koma kwambiri mwina ndifunse kunena kuti so far pamene mwayamba kampeni imeneyi ndi magalimoto angati kapena njinga zingati zimene mwapanga impound zimene mwazigwira? Do you have the numbers ready? Ma statistics walivo. Koma kuti mwina anjinga za moto ndiye ndikonza kunama chifukwa sinalandire kwa yangu yambika kumene. Chabwino. Komano ya magalimoto mwina mungo ndidikira pang'ono ndikupatsani ma statistics ake kuti zili motani pakadali panopo. Chabwino. Ayi ma statistics alipo kudzafika mpaka na pa 27. Chabwino. Ayi mwayamba bwino zonse kwambiri akuyera mukhalepo mwepo. Tipite kwa Alex Zimba ku Malawi Police Service kuti inuyo ku mbali yanu timaona kuti mmakumananso nanunso ndi mavuto osiyanasiyana mukafuna kugwira ntchito imeneyi. Mwina tiyambe kuti muthandize kuchita appreciate ma challenges amene muli nawo tisanapite kwinaku. Nangasi tinapempha akuyera kuti atipase background, ayika background iyo ya exercise iyo, koma inuyo ma challenges amene mmakumana nawo mwinanso nthawi zina ife sitimadziwa, and because we kunakaso a heightened risk of road accidents. Now you can see from 2019 to date njinga za moto zimene zapangidwa involve ma road accidents zafika ndito kwa an alarming rate. Kuti muone mu 2025 annual accident report mutakona kuti njinga za moto zikupanga rank second among motor vehicle categories zimene zapangidwa most involved mu road accidents. There was 162 motorcycle riders amene anatamira mu 2025. Tabeleza niso pamene 162 yes motorcycle riders amene anatamira kwa mseu mchaka cha 2025. And that figure is wapanga place on number 3 among road user categories. However, tisa timati tiwonjezereso mapillion passenger amene amanyamulidwa pa njingazi ndiye kuti mutakona kuti motorcycle related deaths zitapanga surpass all other categories. And this troubling possibility underscores now the urgent need for action. Mutakona so kuti man-registered motor vehicles and motorcycles zina zimapanga operate zopanga register kumene mwina kuma zimapanga so nambala zen kumata ndikumachotsa pena so zimapanga poses a serious security risk to society. Magamo ena amene amachotsa manambala kapena njinga zina zimene zikuenda zopanda manambala ena kumata kumazigwisa ntchito in carrying out some criminal activities. And then as magari mutamina kwenda opanda manamba kapena njinga zimezi kwenda zopanda manamba zosapanga register zikapanga ngozi ena kumatawa, and you can't even trace them short njinga zao kapena magari mutawo akwenda opanda manamba kapena they are not registered. And this is reflected mu rise in my figures are my hit and run road accidents. Zimene zinapanga increase from 107 cases in 2024 to 119 cases in 2025. Munafusa kuti kuti ma challenges zanji amene tikumakumana nawo pamseu kuti amapanga enforce
malamulo athu apa msimu zerwana anjinga za moto ambiri mene makotoza ndinamba mene makotoza kwa ambiri kuche kuti anjinga za moto ambiri akumaenda opanda zipewa papa kwa zipewa zimezi zololedwa kuti munthu apale akauti pa njinga ya moto koma unfortunately kuti muone ena zipewa zimene akumavala zipewa zija zimene amavala mwina anthu ena amene amagwira ntchito m'migo zimene zoti munthu sizingamuthandize maybe in case of an accident. Nthawi zinaso tikamagwira ntchito anjinga ya moto mukawayimika safuna kuyima, and I can tell you kuti pali maofisa athu angapo amene aombedwapo ndi njinga za moto nyika za moto nthawi imene amagwira ntchito kumene ati kwa imika anthu ndikugwira ntchito ya traffic imene amene kugwira masiku onse. Munafunsanso bwana Kuyeri kuti kodi operation imene imachitika joint operation imene imachitika imene yathadziloyi kwagwidwa magamoto angati kapena njinga zingati? Yes. Yeah. So far magamoto amene agwidwa paliza ndi njinga zikwana 521. 521 kuchoka pa 21 January kufika dzulo pa 27 January. Within 6 days, within a week. Yes. Hey. Chabwino. Ai mwambeka imwe namwaima pomwepo. Ndikuona kuti atolankhana athu kutumiza mautenga kula Malawi afuna kuti ayankhule basi ndiye posera pamwe patikhala tikualowesa atolankhaniwa koma asanalowe ndifunanso kuti ndiyankhule ndi Wanda kuti comment yako ndiyotani, very quick comment pa zimene akuluakulu awiriwa ayankhula. Wayana ine siningadabwe kunena zoona kuti kuli chisawawa chimene chocho chifukwa pongoona ndi diso timaona kuti kodi za njinga zokhala bwanji. Pamene you could see mwina galimoto zikuyimisidwa upeza kuti apolisi apa msewu ayima pompo akuyimisa ndithu galimoto ina imene ilibe zoziyenereza koma wanjinga kubwera pompo mwina wanyamula anthu folo akudusa alibe nambala sanavale zipewa, so zimene zizi zimakhala zopereka nkhawa. So kuamva Zimba akunena kuti masiku 6 agwira ndithu galimoto ndi njinga zoposa 500 chakuti it just shows you kuti zonsezo ndi ngozi amati chani accident waiting to happen. Yes. Can you imagine kuti muchaka cha 2025 chokha taluza anthu 165. I don't know kuti pamene pakuphatikiza ndi passengers omwe kapena mangu kamba za ma riders chifana namva kuna kuti motorcycle riders, so I don't know whether that include ma passengers, but in any case these are alarming numbers for moyo mozi wayana kuulusa. It's one too many. Now to imagine kuti zimene zimachitika chifukwa kuti mwina siti kusatira dongosolo ndikumapitiriza be mapanga zimene zizi sinimaziwa kuti madikira kuti chizachitike chani kuti it should be a wake up call. So for DRTSS ni Malawi Police Services kubwera pamodzi nkufuna kupanga operation imene iyi I think italimbikise kuti tatiye nditikonze akambapo china chochitisa chomvesa chisono kuti anthu akuvala zipewa kuti zamu mgodi you know ma safety helmets instead of ma crash helmets just shows you kuti anthu fe sitima labada kanga tikumpusisa wa police mozi kakhanga galimoto kuti ine I fail to understand, do you want the police to tell you to wear a seat belt? Achunga ziti misa ino ndine kuzani to wear a seat belt for whose benefit? Ukachitika ngozi umatulukira pa window ndiweyo, not the police officer. Sakwena kukakamiza ngati kuti ndiwe mwana like you do not understand why you have to do it. So but zinthu zina zake you literally don't understand. It baffles everyone else. So like this it baffles me. Ai wafotokoza bwino ndithu kuti nthawi zina timakhala ngati kuti moyo apolisi namene ali ndi ntchito yonena kuti azitisamalira kuyiwala kuti ndi moyo wathu. Mwinanso asanalowe Daniel Zimba, Betha Banda komanso Nelson Gonjani
pali nkhani ya ndale imene mwina iwo sangathe kuyiyankha kwambiri chifukwa iwo watu ndi ma civil servants ndemo kudziwa imene zimakhalira kuno Malawi koma nakapapo zonena kuti no one is above the law panopota pesidwa mangolomera mwina iwe umasatira bwino za nkhani za ndale umaona kuti kuopsa kwake kumakhala kotani kapena kuti ndalezi zimapanga play role yotani pa kagwidwe ntchito kwa anzathuwa akuro traffic komanso awa Malawi police pa nkhani imeneyi koma mwina osanayankhe ndaona pa Betha Banda kunchewu kuti ali ready. Betha ukundimva? Betha Banda, Betha ukundimva? Ayi khala ngati kuti nambalayo ngolemba apa kuti koma khala ngati akugwisa ntchito nambala ina tatifuna kuzera wanda nkhani imene tisanabwererenso kwa akuluakulu athu akuyera komanso azimba. Nkhani ya ndale ndiyovuta kwambiri andi anthu andale amayuza mphamvu zawo za ndale kuopseza ma officers kuopseza nditu mbali zonse ndekuli ku DRTSS komanso Malawi Police Service, and this is the reason they have the power to punish anthu amene akuchita bwino. Takadukamba sometimes kuti ma systems athuwa sometimes they punish munthu amene akuchita bwino. Yokuzopita pa nsewu paja kuti ndikagwire ntchito malingana ndi malamulo anga koma kwakomana ndi zokhoma chifukwa choti ugwira mwana wa bwana ugwira kaya mkazi wa bwana ugwira bwana amene ndani amayimba anthu mafoni pamene paja tampasa amene ndiyankhule naye kumopseza officer uja kumpanga transfer kwamponya ku Guantanamo Bay kwina kwake mphevu zikamuluma ndi anthu akaona chonchi jama opa kuti so manampa makapu magalimoto ambiri amene amayenda opanda nambala amakhala kuti anthu ake mwina ambiriwa they are politically connected. So either they are politicians iwo kapena politically connected ndi amakhala ndi mphamvu zoopseza ma officers acha, and you feel sorry for them because at the end of the day nawonso ndi ntchito amafuna kuyiteteza ntchito yawo ija. Na ukuku njingaku ndekuna ukhachisawawa chokuti I think tinakhwefula lamulo ndi pano pati kufuna noti tibwezere semena nenera akuyera kuyambirira konkuja kuti malamulo oti alipo kale panopa angochita enforce chifukwa ntchito za ma offices awira wawa ni enforcement of those regulations. So panopa they are enforcing tieni tichite comply. Usati ine ndo MDF akakufusa driving license yako ili kuti uyamba kutchula nyota zako, just show the license. Just show your license. Yes, exactly. If you don't have a license, it doesn't matter who you are. You're not allowed to drive. If your car is not registered, it doesn't matter who you are. It's not supposed to be on the road. So sometimes pama ukhala kulira na ntima weba chapa si zabwino. Chabwino. Tifunse akuyera komanso azimba mwina tiyambenda akuyera kuti kodi anthu amene apezeka wolakwa zilango zake zikhala zotani? Tiyambenda akuyera. Poyamba ndene kuti munthu amene wapezeka kuti walakwa choyamba timamufotokozera kulakwa kwake ndikuitenga galimoto ndikupita naye ku office kwathu. Akafika ku office kuja amalipira mafaini amene ali stipulated mu malamulo. Pakadali panopo ngati munthu agwiritsa ntchito galimoto yosapanga register amayenera kulipira ndalama yokwana 20,000 kwacha. Komanso ngati munthu agwiritsa ntchito galimoto mwina yopanda COF ndoti amene alibe COF ndikuti ayeneranso kulipiranso 30,000 kwacha ina. Akakanika kupanga display manambala malamulo amanena kuti alipire 5,000 kwacha. Komanso ngati wakanika kungopanga display nambala amayeneranso kulipira 20,000 kwacha ina. Ndiye ndi mafaini amene munthu amayenera kuti alipire. Ndipo akalipira mafaini amenewa amayenera kuti akonze zoyenera zonse zija aipange register galimoto ngati yopanga register ayikire manambala ikhale certified fit kenako pamene timamulula mpuja kutenga galimoto yake ndikumapita nayo. Zikomo kwambiri. Ayi chabwino. Tipite kwa Betha Banda kunchewu. Betha ukundimva? Ndumva. Chabwino mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kani umene umadzuka bwanji? Tadzuka so bwino. Nchewu wake uti? Samangoti tu kunchewu.
Itaku half London nchewopita kwa Kampebu. Oh, half London? Chabwino. I think tipangeza full London next week. Koma tacheza nda Malawi mosunga nthawi pa nkhani imene. Tatu inokada kalibano ndili Malawi moti amene akufuna abileke maganizo ake. Chabwino tangoruza ni kuyambirira sina hango kuti nkhani imwe ndi amutani. Dzina langa ndine Chisangalalo Jo. Ineyo nkhani imeneyi ndayilandira bwino kwambiri. Chifukwa chonena kuti anjingawa nthawi zina zimakhala zonena kuti amaenda mahelmet alibe makhotedwe sakudziwa kuti tikhoza kukhota bwanji mayendedwe yawo maovateki yawo osalongosoka ndi zinthu zonena kuti ngozi pansewu zikuchuluka kwambiri ndipo ndi zinthu zonena kuti timafuna titapempha ndithu kuti alodi traffic yo ataphunzitsa amenewa mmene angayendere pansewu chifukwa nthawi zambiri amayenda zokuti njingayo angophunzitsana pa khomo. Chabwino ndimanga yanu kwa eni njinga komanso apolisi kaira neyo kwa apolisi konfuna ningopempha kuti anyamata amenewa ajitenga pang'ono kwa trena ola makhala ndi akuluakulu awo m'malankimu awaphunzitsa amenewa kuti athaso kuwaphunzitsa anzawo kayendedwe kapansewu kabwino chifukwa ngozi zizi kuchitika kwambiri chifukwa anthu akupanga zinthuzo asakuzidziwa. Chabwino nanga wakwera njinga mukuona ngati kuti atenge udindo tani kuti wangu paifeyo anthu okwera njinga tikuyenera kuti nthawi imene tikukwera njinga tionetsetse kunena kuti mahelmet anjingawo ali nawo komanso ngati tikuona kuti mayendedwe ake sakuyenda bwino tikuyenera timudzudzule popezabe mayendedwe amene tikuyenda masiku ano achifupi njinga zapansewu. Chabwino tinalija komanso mungotiuza kuti maganizano ndotani nkhani yokhudzana ndi apolisi kulanda njinga zomwe sizidalembetsedwe ngakhalenso galimoto. Dzina ndi Chikondi maganizo anga pa nkhani imeneyi ndonena kuti apolisi ntchito yakwanira kuyambira potsatira ndondomeko komanso malamulo apansewu. Udindo okwera njinga atenga udindo otani? Okwera njinga ngofunga ifeyo ngarokwera njinga tiyang'anisisa ndithu tinike metu kukwerayo ikhale noti limbito tizoyenerera makamaka mahelmet komanso ziyang'ana munthu yokuna kuti sanamwemowa chifukwa zinthu ngati zinezi zimene zimapangisa ngozi passewu. Chabwino wayana mmene ndachezera nda Malawi kuno kunchewu. Ayi zomwe kwambiri Bertha Banda ukhale ndi tsiku lopambana. Ndipo kuchokera kunchewu tupita straight ku Kasungu Nelson Gonjani. Wadzuka bwanji Nelson? Ndadzuka bwino Kayolana Chunga komanso Wonder madzuka bwanji. Program yele ukhala ngati hot talent yonjo. Iwe Samala. Tukupasa helmet. Ndiye tatifotokoze tacheza nda Malawi mwansanga nkhani imeneyi kuti Malawi kumeneko Kasungu kuti bwanji. Zona ndi Malawi modzi mosunga nthawi ndiye ndiperi yankula kwa kumava kumano kuti waisatira machidi kwambiri nkhani imeneyi ndiye ndimpasa mpata kuti fotokoze ndi manga zake zimene akunena kuti zinthu zikhalire pa ground. Kuchamba munthu wankulu kuti dzina langa ine ndi Rumbani Chavula. Pali ndondomeko imene boma likufuna kukhazikitsa kamene kuti kuphimisa malamulo pakanya pali munthu komanso njinga za moyo. Kani mene itaira ndabino kwambiri ndipo ndidabo kuti kodi amachedwe sapa ndipo anthu amawanyengerera chani kono zoona kuti amagalimoto akusatira malamulo pamene anjinga akusatira zimene anzathu andale akufuna. Nkhani iyi inayamba pakanthawi kuti anjinga akhomere anjinga zivala zipewa anjinga khali ndizo zitetezera komano kumapezeka kuti ayimisakaye akati ayimisakaye zimakhala zachoka kwa andale koma amene akumalirawo ndi omwewo amakhala anjingawo ndi amene akukwezedwa moti apapa ndipo zisayimisidwenso ndipo andalewo asalowererenso. Amene akukwera njinga aonesese kuti pa njingapo pali helmet njingayo ili registered
komanso anjingawo asatire because nkhani sikuteteza boma ikuteteza anthuwo amene akupanga operate njingazo ndi mapassengers awo ndi akuyenera asatire ndipo zofunika kwambiri kuti apolisi akhwimise ndithu osazidikiraso kuti ayi andale auza zochita ayi ndithu takuza kwambiri mufankufa nthawi yano ayi ibwerere branch ya kuti munamupitirize ndi anzanga ena mabomu osiyanasiyana kuyera kuna sungu Nelson Gonjani ndiyolanga chino agonjani mukhale ndi siku lopambana zomwe kwambiri. Daniel Zimba uli pa line wayana ndikukumvani pano ndili kulimbi makamakalanse wolowera chakutsolo ku midima uko chabwino usakhale kuti uli pa njingaso yakabaza kwene ayi ndili pambali chabwino tacheza ndi Malawi apapa ndili ndi munthu mmodzi amene ali ndi chidi kuti aperekenso ndemanga zake pano mwina atingomvera limodzi. Bwana wanga dzina mndani? Dzina Solomon Kingston. Bwana Solomon, nkhani ili pano ndionera kuti nkhambi ya road traffic ikufuna kunena kuti mwina yambe kugwira ndi kulanda njinga zimene zosalembetsedwa mkaundula kuti mwina ngozi zonsezo zichepe. Ino nkhani imene mukuyendera bwanji? Okay, nkhani imene itu mwina chilungamo nkhani yendi yapo. Potengeraso njinga imene amayendera musomwe angoyenda mopanda ndondomeko. Malonso maso masejiso malonga limpetete mwansede ndizo zosatani zosayenera komanso njinga imene akuendera pano pangoziso zimakangatizo mazungu angoziyendera basi adapanga dongosola ngati imene kuti njinga kuti akhale ni malaisensi kura ngati kuti muna ngoziso mwina zikozo kuchepa kupesa. Nanga mwina malangizo anu ndotani kwa anthu oyendetsa njinga komanso kwa polisi pamene akufuna kupanga zimenezi? Okay, malangizo ineyo tinate kufotokoza zambiri sa koma potengera na kuti apolisi ndiona kuti ntchito angoigwira mwandondomeko kumene mukufunikire kusana kuti mwina anthu aziakanga tino kubera ngati moopseza chani ndikusadani zosayenera koma gwire ntchito monga malamulo amene akufotokozera. Chabwino ndathokoza kwambiri bwana. Dzina lijanso? Solomon Kingston. Chabwino vayana mmene mudi mmene amene wanda amene ndacheza nawo anthu ena mwina chifukwa cha mabusiness ndinathe kuyankhula nawo koma ndimene tachitira kuno kulimbe mzinda wa Blantyre. ayi zomwe kwambiri Daniel Zimba ukhale ndi siku lopambana. Ndathokoza kwambiri ntchito yabwino. Ndipite kwa Alex Zimba amene ndi senior superintendent ku Malawi Police Services ndipo ndi deputy director ku nkhani ya road traffic. Azimba mwamva amene anthu ayankhulira mukuona kuti mukasanthula amene anthu ayankhuliramo mukuona ngati kuti anthu ntchito imene mukugwirayi agwira ndira motani? Tathokoza Mr. Chunga. Zikuonetsa kuti anthu ntchito imene tikuyigwirayi ayilanda anthu ndi manja awiri. Bonso izizi kuti pasayifeyo mangolomera kuti pamene talikiza tipitirize pamuna ntchito iyi yoti kuti tangoyamba nthawi ya joint enforcement ndi ntchito yoti takhala tikuyigwira mwina chabe kuti panali limited publicity koma ntchito yoti timayigwira tikuyigwira ndipo tipitiriza kuyigwira bika mtsogolo kuti tionesese kuti anthu ali otetezedwa pa msewu. Ende china chimene angadziwa anjinga choti iwo anjinga za moto ndanzatu amene amayendetsa magalimoto anthu awiwa they are subjected to the same legal requirements under the Road Traffic Act. So ife tionesesa ndithu kuti malamulo akutsatidwa ya njinga za moto chimodzimodzinso ndi amene akuyendetsa magalimoto. Bwana Zimba mwina ndimati tifusefuso timakambapo apa kuti mwina ni nkhani yovuta kuti mupange komenti alipo wena mwina amene mukuvutisana nawo be kufika pansi kuti mugwire galimoto zawo chifukwa zibe nambala komanso anjingawa ndithu kukaniza kuti mwina mwake muthopezerapo mwayapa kuti tilankhule makatani napo amene timati ma politically connected individuals. I don't know kuti mungayankhe bwanji popanda kuti tikuotcheni manja komano ndivuto is that a problem kunseuko? Tikatengera pa enforcement measures tagwira kuyambira pa 21 kufika pa 27 siku nakumana ndi
makesi ngati amene ntchito atu tayigwira ndithu mosavuta. Palibe amene anatipasa vuto nthawi timagwira ntchito imene 21st kufika tsiku la dzulo. Chabwino kwa bwana Kuyera, panali chikonzero chokuti anjingawa amayenera kuti aphunzire kuyendesa njinga pa mtengo wa 150,000 ngati nsakulakwa, nde padali kukambirana ndi ophunzitsa kuyendesa njingazi kuti asise mtengo ufike pa 40,000, koma zikumvekabe kuti oyendesa njingawo sakupita kukapangabe maphunziro amenewa kuti adziwe kuti ayendese njinga. Tipange bwanji ndithu kuti adziwe kuti and that window imene munapempha kuti ichoke pa 150 ifike pa 40,000 kuchokera ku boma osati I think ku directorate one zithaliti, komanso what will happen after that? Zikomo kwambiri. Mwachidule ndikane kuti pali ma initiative ambiri amene kuboma kwachitika kuwathandizira akabanza kuti apange register komanso akhale licensed. Mwachitsanzo kuombola njinga kunatsika kuchokera pa 400 500,000 panopo njinga zambiri kuombola ndi just above 50,000 kwacha. Kumbali ya driver's license momanenera kuti aphunzire mpaka na base license inali mbuyomo 120,000 140, koma panopo ndi 40,000 kwacha yokha. Komano nganenso kuti ma awareness campaigns wafotokozera anzathuwa zasonsezi nzokuti zinachitika mogwirizana ndi bungwe lawo la makokasa lomwe limakhala ngati lowayang'anira onsewa anjinga za moto lomwe likugwiranso ntchito yotamandika kwambiri ndi ife. Ndiye mwachidule ndinkana kuti mwina anzathuwa conducive environment kapena kuti kufewa isa malamulo kapena zochitika takuchita kokwanira. Ndi chifukwa chake panopo notalowa pansewu mogwirizana ndi amakokasa komanso apolisi ndi fellow traffic kuti tsopano amene asakupanga register njingazi ndiye ndiokanika yekha, amene asakupeza riders license ndiye ndiokanika yekha. Ndi chifukwa chake panopo tangolowa pansewu kuti tsopano tikonze kuti mwina pansewupa pakhale no sanity. Mangwadi ya mitengo ndikane kuti ipitirirabe momwe ililimu kuti ndalama yake ndiyo mweyo basi kuti application ndamene ambiri 40,000 kwacha yomweyo tiyathandizira kuyambira kumayambiriro mpaka nakuti apeze driver's license. Kuyera, muli ndi page ya Directorate of Road Traffic and Safety Services pa Facebook imene I must say kuti imapereka chikoka ndithu kwa anthu ambiri amene simukuidziwa muthaupita ukaona ndithu pa Facebook upo amene whoever you have employed kuti azichita ntchito imeneyo amalemba timopasa chidwi. Apa analemba ndi 12 hours ago kuti kumayenda tumosamala kumeneko tatulukatu, night enforcement underway, ngati watapidwa kale I'm very sorry, analemba motero. Hii nazulo akuti that's 19 hours ago akuti lero tikupanga za njinga za moto zosalembesa. Tapiku lako zina muliendamu ndiye tabweratu uzaipange register, tabweratu uzaipange register njinga yako kwa onse amene alibe kapena anataya mapepa ala njinga zawo ziwani kuti mukhonzanso kubwera kuzalembesa njinga zanu mwandondomeko pokhapokha mutabwera ndi national ID kapena chipepala chaunzika cha NRB chija amangoimvera fungo lero wakumana nayo pepa muna just out of interest out of interest mangofuna nditu kuti tingomva kuti pamenepa munaganiza motani chifukwa ena manena kuti tikamatipizana message kuti wanda samala ali parayozi hotelo mwina nzindu zona tena muona ngati ndizola kuisa koma pa muchiro nena kuti tatuluka samala tukakutapa tatifotokozerani. We just want to appreciate your creativity around this. Zikomo kwambiri. Cholinga chathu kujatanenera iti siti kuti tikufuna tizigwira anthu yani. Ife cholinga chathu cheni ndicho kuti anthu atsatire malamulo kapena kuti compliance. Ndiye chomwe chikuchitika pa Facebook pathu paja tikuwafotokozera anthu cholinga nchokuti anthu sikuti tifatika agwire yayi komano angodziwa zomwe zikuchitika kuti akateno athamange mwansanga
azakonze ndondomeko ku road traffic kuti adziwe kuti tsopano tili pa ground ndipo tili serious ndicho linga chake chenicheni. Komanso tikufuna kuti tigwiritse ntchito Facebook page yomweyo kuwaphunzitsira anthu momwe angapezere zinthu zina zosiyana-siyana za ku road traffic, chifukwa nthawi zambiri mwina kuziponya mwina akaya ndi malo ena ndi ena amakhala ovuta koma pajapo tiwatipafolowa zambiri nditatengera advantage imene kuti tifotokozere zambiri zokhuzana na road traffic. Kaya munthu mwanga pezere driver's license, mwanga chite register njinga ya moto, mwanga akapange register car hire, mwanga angaendere pa majambo ena alipowa. Tikufuna kuti tigwiritse ntchito Facebook account ija pa zambiri zokuti tifalitse uthenga makamaka wa komanso wa information pa ma services athu amene amachitika ku road traffic. Linga chenicheni ndichokuti anthu adziwe ndi anthu apange comply kuti mwina ngozi komanso ndi umbanda omwe machitika ndi galimoto njinga za moto zosapanga register uthe. Ndikuyimisana kaye pomwepo akuyera mafotokoza bwino ndithu. Betha Banda ali ndi wakabaza ndiye ndifuna tibwererenso timve directly from akabaza operator. Betha Banda.